Lungga tak buku song haino hai kakamani kathana kakamani kahani Tamil Nadu area o Khoroksa buku ni Langma Chokha Reang Khoroksa ambasa area ni Langma Chokha bo suicide thi jani thanaka ajaga to onek hasal hai hapai taka sini band sini Chennai ni team ro onek hasal ngari tongkha but information na ni bagai yang akai ga wan subi nai ka wan subi thang ko information mari kha chine buku Khoroksa thi thang ka chang teu sa koina mu chong dang bu song Father hostel tong nai rok norok please omo high step na na ni rok ta wan subai di suicide final rok ta wan subai di ta busuk jung jalang nai wan sugi nai di bini family je parao tong nai rok busuk si cost tong pai nai busuk khai yok pai nai je bini sajo Khoroksa Langma choi thangka tabuk bini umur 20 bosor siku 20 years only Rachana Reang ambasa area ni botimi Langma choi thangka Puna bini dead body na rohana bagi chini team rok chai to wait to kai khaklayo borni parani YTF team rok support khai na hanai and borni parani bor rok support khai na bini dead body na parat na na bagi asno khulum ka kam tong bagi